السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang kita muliakan dan yang sama-sama kita hormati para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus ibu-ibu syarifah yang hadir di majlis kita yang mulia ini, para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita kesehatan dan keafiatan, sehingga pada malam hari ini kita masih dikumpulkan di majlis kita yang mulia, di majlis kita yang tercinta, Majlis Nurul Ihsan, di dalam rutinitas setiap malam Jumat, yaitu melaksanakan Thariqatul Ihsaniyah di bawah bimbingan, di bawah naungan guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara anak istri beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga keluarga beliau. Mudah-mudahan Allah taala berikan beliau kesehatan dan keafiatan, dan mudah-mudahan Allah taala kabulkan segala hajat-hajat beliau. Mudah-mudahan kita sebarataan senantiasa dalam nazrah, pandangan serta madat beliau, dan mudah-mudahan kita barataan diakui beliau murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, para anak zuriyah serta istri-istri beliau, serta para pengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita melanjutkan kitab kita, halaman 28, disunnahkan pada niat itu. Qala al-musannifu rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Disunnahkan pada niat itu pertama menyebut bilangan-bilangan rakaat. Semalam di pembahasan yang telah lewat, musannif pengarang kitab ini menyebutkan 3 hal yang wajib di dalam niat. Pertama, adanya qasad. Kedua, adanya ta'arrud. Ketiga, adanya ta'yin. Qasad menyengaja, ta'arrud mendatangkan gawiannya fardu ataupun sunnah, ta'yin menentukan sembahyang apa nang digawi. Itu apabila niat itu di dalam sembahyang fardu atau yang seumpama sembahyang fardu.
Misal sembahyang kifayah atau sembahyang manzurah, sembahyang nang dinazar. Nazar ada misal sembahyang duha nang asalnya sunnah, manakala dinazarkan oleh orang tersebut gawian sunnah tadi naik derajatnya menjadi gawian nang fardu. Nah, manakala jadi fardu maka mesti didatangkan di dalam niatnya qasad, ta'arud dan ta'yin. Sengaja aku sembahyang duha yang dinazarkan. Apabila sembahyang itu yang dinazarkan. Dan di dalam pembahasan nazar itu ada beberapa hal yang apabila orang itu menazarkan maka kada sah nazarnya. Itu pembahasan tentang nazar. Di antaranya menazarkan sesuatu yang haram. Benazar sesuatu itu yang haram digawi. Misal benazar seandainya hajatku qabul maka aku hendak mengawini bini si A. Kenyamanan ya Allah lah. Bini orang kadajar aku mengabulkan hajatku, mengabulkan nazarku kada kawa. Nazar situ gugur lantaran situ benazar di dalam perkara yang haram. Amun nang itu kan nyamanan ya Allah. Benazar lihat bini orang bina bungas ya Allah, benazar hendak aku kawini aja ya Allah. Oh kada. Di dalam pembahasan nazar, orang yang bernazar di dalam perkara yang haram, nazarnya itu jatuh. Artinya kada sah nazarnya. Atau sembahyang nang diulang. Nah, sembahyang nang diulang, sembahyang nang wajib nang diulang. Misalnya tuh sembahyang li hurmatil waqti lantaran orangnya benajis misal. Makanya sembahyang diulang, maka wajib mendatangkan 3 di dalam niatnya qasad, ta'arud, ta'yin. Sengaja aku sembahyang fardu zuhur. Adapun bilangan rakaat lanjutan daripada pembahasan yang telah lewat, musannif menyebutkan disunnahkan menyebutkan bilangan-bilangan rakaat. Seandainya kawa maka sebut bilangan rakaatnya. Berapa? Subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat. Itu apabila kita kawa. Yang kedua, mendatangkan menghadap kiblat. Usalli fardhu zuhri 4 rakaatin ma'muman mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala. Menghadap kiblat tadi. Seandainya kawa panjang benar jadilah panjang benar. Nah, munya kada kawa tadi sengaja aku sembahyang fardu zuhur. Fardu cukup sudah. Yang ketiga, malam ini 1 mati kita lah. 2 jam jadi den. Insyaallah baca manakib jar sedikit selajur insyaallah kita ma'arwah bahadiah haul pertama Tuan Guru Kiai Haji Anang Sya'rani, di antaranya paguran daripada guru di sekumpul, termasuk daripada pimpinan Darussalam Martapura. Yang kedua, kita ma'arwah nang hanyar meninggal guru di Martapura Kiai Haji Tarmizi, termasuk ulama nang istiqomah di dalam ma'ajar sidin luar biasa istiqomahnya. Nang ketiga ada ading ipar daripada dangsana kita di majlis. Jadi malam yang 3 insyaallah. Yang ketiga yang disunahkan di dalam niat mendatangkan adaan atau qadaan. Nang usalli fardhu zuhri 4 rakaatin mustaqbil kiblati, adaan, qadaan. Nah itu sunnah. Sunnah dibuat. Menyebut adaan ataupun qadaan itu sunnah. Dengan tanda kutip terkecuali
di dalam sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat kada boleh dibuat adaan. Beda itulah. Kalau sembahyang Jumat adaannya jangan dibuat. Kenapa demikian? Karena di dalam pelaksanaan sembahyang Jumat itu kadada qadaan. Adalah orang mengqada Jumat lah. Kadada. Mun mangkada banyak kurang eta. Mun mangkada banyak besar kada sama sekali. Tarila orang lah. Sallallahu alaihi wasallam. Amun mangkada banyak ay. Mun mangqada kadada. Karena Jumat itu kenapa kada diperbolehkan dibuat adaan? Karena di dalam Jumat qadaan kadada. Mun kadaan ada. Kadaan, kadada. Apa kada menggawi Jumat. Jadi Jumat itu jangan dimasukkan usolli fardhal jumu'ati raq'ataini mustaqbilal qiblati makmuman adaan, jangan. Adapun orang yang terlewat Jumat misal terlewat Jumat, maka gawinya tuh lain Jumat. Orang ini terlewat Jumat, ya Allah, lantaran ada halangan segala macam, nang diqadha itu lain Jumat. Pelaksanaannya itu zuhur. Jadi sembahyang zuhur. Cuma di dalam kitab ada orang yang sembahyang niatnya Jumat, gawinya 4 rakaat. Niat Jumat 2 kalau lah. Gawinya 4 ada. Apa itu jar? Orang yang sembahyang Jumat masbuk. Masbuk Jumatan. Sakti bener Allah. Jumat sempat masbuk ya bagi sahnya. Maka kan semalam sudah kategori dikatakan orang itu masbuk apabila orang itu kada menemui rukuknya imam. Kada terjumpai rukuk si imam tadi nah. Imam rukuk, orang tua hanya datang. Mangkat takbir, setelah inya mangkat takbir, hendak rukuk, imam bangun dari rukuk. Tidak, berarti orang tua hukum masbuk. Kayak apa aja sembahyangnya. Nah, tetap niatnya tadi sudah Jumat. Cuma karena inya masbuk gawinya 4. Gawinya 4. Kurang persiapan juga lah. Kurang persiapan. Isti'dad nah. Apa ujar ulama? Biqadril isti'dad yahsulul madad. Madad dari Tuhan itu sekedar persiapan kita juga. Umumnya kita kada siap pada jurungi madad juga. Biqadril isti'dad yahsulul madad. Sekadar isti'dad persiapan yang kita siapkan, maka sekadar itulah madad daripada Allah. Jadi itu tadi yang disunnahkan di dalam niat. Yang keempat, menyandarkan kepada Allah. Artinya gawian yang membuat nang kalimah lillahi ta'ala itu nah. Seandainya kada pakai lillahi ta'ala aja bang, sah aja. Karena setiap ibadah itu sebenarnya tujuannya tuh memang lillahi ta'ala. Dan lillahi ta'ala jangan dimuntung aja. Memang dasar karena Allah. Kan sudah kalau semalam, bukan karena ada kata di sebagian ulama menyatakan bahwasanya jangan sampai manakala di dalam ibadah kita itu pertama kita itu seperti budak nang budak nang jahat, buruh nang jahat, pegawai nang jahat. Gambarannya kata ulama, budak nang jahat, buruh nang jahat, pegawai yang jahat itu apabila kada diberi upahnya kada beramal. Nang kedua, jangan seperti budak yang jahat. Tadi buruh, pegawai, ini budak. Budak yang jahat itu apabila inya itu seandainya kada ada petuanan, seandainya bukan takutan dipukul oleh petuanannya, inya kada begawi, inya kada beadab, lam ya ta'adab. Karena takutan dipukul, karena takutan disiksa. Nah, lalu ujar ulama, beramallah lillahi ta'ala, karena Allah.
li'annahu sayyiduhu wa maulahu. Karena Allah lah yang mencipta akan kita. Karena Allah lah pemimpin kita. Apa Islam dalam kunut? Nyaman dalam kunut, ujar kunut apa? Wa tawallani fi man tawallait. Di dalam doa kunut itu ada kata-katanya wa tawallani atau wa tawallana fi man tawallait. Ya Allah, pimpinlah kami bersama orang nang pian pimpin, di bawah naungan pimpinan orang nang pian pimpin. Maka apabila orang itu dipimpin oleh Allah, jamin aja nyaman hidupnya. Jamin aja nyaman hidupnya. Beisi kuitan yang dipimpin oleh Allah nyaman. Beisi paguruan yang dipimpin oleh Allah nyaman. Beisi anak, beisi bini, beisi laki, nang mana anak bini laki dan nang dipimpin oleh Allah, rumah tangga tuh nyaman. Rumah tangga tuh nyaman, istimewa. Ada di dalam sebuah perkataan di dalam kitab Al-Fuyudatu Rabbaniyah, dan seperti itu juga perkataan di dalam kitab Tajul A'rash, perkataan daripada Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, ujar Sidin, mentafsir daripada firman Allah Subhanahu wa taala, hafizu 'ala shalawati was salatil wusta. Peliharalah oleh kalian akan segala sembahyang yang mafruḍah, yang diperduakan, yang diwajibkan, wassalatil wusta, dan sembahyang wusta. Apa itu sembahyang wusta? Walhasil ini banyak khilafiyah ulama, tafsir ulama. Ada yang memadahkan sembahyang wusta itu sembahyang asar, ada yang memadahkan sembahyang wusta itu sembahyang subuh. Nah, Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas Sidin mentafsir bahwasanya yang dimaksud makna al-wusta al-mutawassitatu laysat bit-tawilah al-mumillah wala bil-qasirah al-mukhillah. Ujar Sidin, sembahyang wusta itu adalah sembahyang yang mutawassitah, yang pertengahan, yang sedang. Nang mana sembahyang tadi laisat bitawilah al-mumillah, sembahyang itu kada panjang banar yang membosankan, wala bil qasirah al-mukhillah, kada jua sembahyang itu nang pendek nang cedera. Wabil khusus orang nang jadi imam. Orang nang jadi imam itu jangan membawa lagu saurang. Mentang-mentang suara harat, lalu ayat berpanjang-panjang. Ini bisa jadi sembahyang tawilah mumillah, panjang nang membosanakan, nang maulah orang apa begerunum. Panjangnya jar imam, bersambung ayat berheda. Al-Baqarah itu bersambung pulang. Kan Al-Baqarah itu panjang sudah, sambungnya pulang. Kenapa? Suara pang bagus. Nah ini hati-hati. Bisa apa? Ujar Sidin, maksud daripada sembahyang wusta nang pertengahan itu sembahyang nang sedang, panjang banar kada, pendek banar nang mencederai kada, atau pendek banar itu cepat banar. Sampai-sampai kada ada tumak ninah, kada ada istirahat, kada ada diam anggota tubuh. Adapun sembahyang wusta itu jar Sidin, panjang banar kada, handap banar kada juga. Cuma munnya hendak panjang, ada kalau sembahyang apa ngarannya sholatul liquwatil hifzi ya, sembahyang untuk memperkuat hafalan. Itu surahnya pertama Yasin. Bah, ini lucut lah. Apalagi amun surangan silahkan. Hendak nang khatam Quran kan. Ya Allah. Kan ada di antara ulama nang dalam sembahyang itu khatam Al-Quran.
silahkan surangan. Amun kita berjamaah, lihati situasi, lihati keadaan. Jangan membawa gaya seorang. Apalagi misalnya harinya Jumat, hujan pulang, panas kah? Amun bakubung, amun baatap, amunnya kada baatap, kira-kira atau kira-kira semasjid itu kenal orangnya hebat kayak di Martapur Akramah atau sampai keluar pian ada kenal tingkat 2 dah, tetap jangan sampai keluar pada apa, pada pelataran masjid. Kira-kira dah imamnya membawa surah Jumu'ah lawan apa, misalnya hari Jumat apa, kalau hal atal insan itu kan subuh Jumat lah, surah Jumu'ah lawan apa sepertinya tah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ada ingat lagi ulun. Kira-kira tah di antara jamaah nang banyak tuh ada nama geronom, ada nama geronom malawasnya imam lah, panas sabulang bah, sekali sujud latup dahi kalau lawasan imam. Nah, ini mencederai. Makanya abil khusus di daerah kita Kalimantan ini Jumat itu jarang memakai dengan surah Jumu'ah. Banyak dipakai apa? Sabihis lawan hal ata. Ada yang memudahkan afdal Jumu'ah, ada yang sabihis. Cuma lihat apa ngarannya, kebanyakan ulama kita ini bijaksana menyikapi. Bahkan kalau di Martapura tuh pian, kalau harinya hujan tuh guru Wildan tuh bisa kada surah sabihis kada, bisa wadduha aja lagi. Ini ngarannya bisa menyesuaikan lawan situasi. Di dalam sebuah faedah, Al-Imam Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi nafa'allahu bih, beliau itu muhafizan inda iqamatis salah ala qawlihi Allahumma atini afdala ma tu'ti ibadakas salihin. Ada perkataan doa nang senantiasa doa ini dibaca oleh Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi. Ujar sidin, doa sidin, Allahumma atini afdala ma tu'ti ibadakas salihin. Ya Allah, atini beri lawan ulun ma afdala ma tu'ti ibadakas salihin, sesuatu nang paling afdal nang pian beri kepada hamba-hamba pian nang soleh. Dikatakuni oleh orang, wahai Habib, apa nang dimaksud pian afdala ma tu'ti ibadakas salihin? Apa gerang nang sesuatu nang afdal nang Allah Ta'ala beri kepada hamba-hamba pian, hamba-hamba Allah nang soleh itu? Ujar Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, wa yaqulu inni nawaitu bidzalika al-ilma wal ma'rifata wal yaqin. Nang ku maksud, nang ku kehendaki sesuatu nang Allah Ta'ala beri kepada hamba-hamba sidin nang soleh itu, pertama ilmu, nang kedua ma'rifah, nang ketiga yakin. Nang dipinta sidin nih, itu disebutkan dalam kitab An-Nujumuz Zahirah. Dalam kitab itu disebutkan permintaan nang senantiasa setelah selesai sembahyang, nang selalu dipinta oleh Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, Allahumma atini afdala ma tu'ti ibadakas salihin. Wahai Allah, berilah ulun sesuatu nang pian beri kepada hamba-hamba pian nang soleh. Ujar sidin nang dimaksud sesuatu nang aku pinta lawan Allah
yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba Allah yang soleh itu adalah ilmu, ma'rifah dan yakin. Iqamatis salah, inda iqamatis salah. Ada perkataan apa? Al-Habib Al-Imam Ibnu Athaillah Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari ujar sidin, fama kullu musallin mukim. Hikmah nang keberapa itu Abdullah lah. Ada kata-kata sidin, fama kullu musallin mukim. Tidak dikatakan, tidak semua orang yang melaksanakan sembahyang itu mukim. Melaksanakan sembahyang belum tentu mendirikan sembahyang. Tetapi mafhum mukhalafahnya berarti orang yang melaksanakan mendirikan sembahyang, maka orang itu jelas melaksanakan sembahyang. Cuma tidak setiap orang yang melaksanakan sembahyang itu mendirikan lawan sembahyang. Beda telah melaksanakan dan mendirikan beda. Itu kata-kata Al-Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi tadi di antara yang disunnahkan di dalam niat menyandarkan lillahi ta'ala, karena Allah. Bahkan sebenarnya inilah yang ianya bahwasanya setiap amal ibadah itu pertamanya itu jelas harus lillahi ta'ala. Bila qada lillahi ta'ala, maka amal seseorang itu bainal qabul wal rad, gantung. Karena qada lillahi ta'ala. Lillah dulu, apa ujar abah guru? Nang pertama tuh karena Allah dulu. Amun hendak nang lain, lillah nang pertama dulu. Tanah makan itu dulu. Baik itu kita dalam menuntut ilmu, lillahi ta'ala. Seperti ini niat-niatnya lah. Pertama niat salat zuhur. Seperti aku salat fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usalli fardhu zuhri 4 rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Yang kedua salat asar, aku sembahyang fardu asar, aku sembahyang, aku salat itu ngarannya qasad, fardunya ta'arud, asarnya ta'yin. 4 rakaat itu sunnah, menghadap kiblat sunnah, tunai karena Allah Ta'alanya pun sunnah. Lepas niatnya usalli fardal asri 4 rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Yang ketiga salat maghrib, aku salat fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Niatnya usalli fardal maghribi 3 rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Yang keempat niat salat isya, aku salat fardu isya 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usalli fardal isya 4 rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Yang kelima niat salat subuh, aku salat subuh 2 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usalli fardhu subhi raka'ataini mustaqbil kiblati adaan lillahi ta'ala. Penjelasan takbiratul ihram. Panjang semuanya lah. Senengin gue berat lah. Baca manakib sedikit lah. Tarilah. Baca manakib sedikit. Wallahu a'lam bishawab.